Ассаламу алейкум. Өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Я, өтініш. Он айда история қарауға болады. Яғни, қай маршрутқа, қай уақытта міндіңіз, қанша толтырдыңыз деген сияқты міне, историядан. Соңғы 3 күнде мен маршрутқа отырмаппын. Мысалы, декабрьдің бірімен соңған айды қарайық. Анбасам. Так, мы на 11-й маршрут отырдым. Так, провайдер сети бас дейт, маршрут 18-й маршрут отырдым. Номер транспорта дейті, номер автобусын. Карту он аймен түледін. Пополнение жасаған мені Каспи арқылы 200 тенге. 200 тенге пополнение жасаған. Он сидит в утром, так, да. Я у нас на он сидит в утром. Я у нас сидит. Так, меня Алматы электротранс, эти хай компания. Посланники в утром. Номер транспорта, карта луна имени тюлеги. Так, пасха период там долго вот. Именно проезд гирк по пополнениям, сон бар, учили булик там долго пулады. Біліп жүремге жазылыңыз, осы видео лайк басыңыз, өтініш.